Lamyanba Hijam Irabot ki Humpudra Mathoirak Suba Laikidabagi Ningsing Kumon Thaurambu State Morn Day Haina Mingthonduna CPI Manipur State Council gi Midiang Makhada Irabot Celebration Committee Manipurna Sinduna Irabot Bawanda Pangthokre Lamyanba Irabot na Aroiba Yahip Tan Kiba ing Lisingamaga Jama Panyang Kai Mathoi Ngasigi Numit September Gitang Kuntaru Asibuning Singduna Manaba Kunai Amagidama Ngasigi Kunai Asina Honaminasi Haina CPI Manipur State Council State Secretary L Thoire na Fongdorakle Ngasigi Thauramadu da Sarugya Kiba Singna Lamyanba Irabot ki maphamda Laikatuna Ikai Khumnaba Utki Manaba kunai hari kata mana roga hari mana gada benati. Manaba kunai ma yumpam mamalai. Social ownership in the means of production. Foto ki pampai puna ma miam na sarkar na lepak na mapuai ba samaj ki pandam mamani. Magi samaj sigi pandam di how to meet the need of the society. Samaj na darkar wari ba kudi ma sana thangna ba shena inna ba leirin na ba darkar wari ba naraga yer laga layang ma phasana nganon na ba samaj adun hek darkar lai ba puna ma sikamai panghan gede ki hai ba the plan tawra sa thaba policy adu bune kana socialism hari si. Ada sumba socialism asibu bukanna Honorable Lusing Basigi, Mar Kongul Liraga, Koi Party, Octora Naba, Sandokaba, I Wakalo Simiam, Pax and the Kangan Naba Honaba, or the me and the Quena Tabumasi, Machupna, Tongan Pamkayada, Lusing Basigi from the Quena Waba, Pondosabagi, Mipamasi, State level, Pondosabani. Ngasi samaj ki phima se hainingai litana nomogi yam satira lusilakpa maruoina ngasi sason toriba BJP gi lenga ki makhada chaura senjau paiba adu multinational corporation amadi bharat ki corporate kayana adu loirana mahaki lokhal ebisin adu thausil private punamak sinaba haina loreba khongthang kaya singa se masina maram orakanda ngasi di miyam gi punsida hainingai litana khudong thiba kaya mathang mayong narakle miyam punamak kangau nare thabak phangdabagi pochei tangbagi senja thumjagi adu loirana Pass Senbu Hena Marang kind of Fungi Harabadi, Nisha Makan Kaya say legalize Dobu from the Sing Matang Libet Tanja Soida, they pass Miangi Tingnariba, who don't Tibaka sing a set. Masi, Kohan Nabuki the Makta, Tangai Fadan Irabo and a Pamjara Lambido, Mother de Kuipun, Mahaki, Tunkun in a Setpagi Tangai Fad of the Lady.